Yn yr hyn, beth dwi'n mynd i dangos yw dangos i chi sut i cael bullets neu sut i saethu o tu fewn i Gamemaker. Nawr, i gwneud hyn, mae angen cwpl o sprites gyda ni gynta. So, beth fi'n gwneud, fi'n mynd i fan hyn, be mae'n gweud load sprites, a fi'n dewis sprite. Nawr, y sprite dwi eisiau yw arth. A fi'n dewis hwnna fan hyn, a fi'n mynd i dewis sprite arth, a just ysgrifennu fe mewn. So mae sprite arth mewn gyda fi nawr. Nawr, mae angen y bullets gyda fi. Nawr, achos mae hwn yn gêm i blant, dydw i ddim eisiau cael bullets go iawn, dwi eisiau saethu rhywbeth arall. So fi'n mynd i load, a beth dwi'n mynd i saethu ydy burgers. A gwasgu OK. Nawr, sprite bur. Nawr, yn anffodus, mae'r burger bach yn rhy fawr. So fi'n mynd i edit sprite, gwasgu transform, scale, a mae'n full size 100%. Fi'n mynd i hanneru'r size i seis hyn, gwasgu OK. So nawr, mae gyda fi'r arth, a mae gyda fi y burger. Nawr, mae angen troi rhain nawr mewn i objects. A beth dwi'n mynd i troi mewn i'r object gyntaf yw'r burger. Nawr, y burger yw'r peth dwi'n saethu. So, fi'n teipio mewn object bur, a fi'n llwytho yr burger mewn fan hyn, a gwneud yn solid. Nawr, mae hwnna wedi gorffen. Sdim angen i fi gwneud unrhyw beth arall i'r burger. Nawr, beth fi'n mynd i wneud nawr i roi'r arth mewn. So, fi'n mynd fan hyn, clico Create Object, dewis yr arth, ac enwi fe yn object arth. A dwi'n gwasgu nawr dim OK eto, achos mae angen fi rhoi'r cyfarwyddiadau arno yn gyntaf. So, os fi'n symud draw fan hyn, gallwch chi gweld beth dwi'n neud. Nawr, peth cyntaf mae angen fi wneud yw sut i symud yr arth o gwmpas. I symud yr arth, dwi'n mynd i dewis key press. So, i dewis key press left, a fel i ni wedi gwneud o blaen, jyst dewis i'r chwith a dewis y speed. Fi'n rhoi 4 lawr a gwasgu OK. Wedyn, add key press right. Rhyn peth eto, dewis y cyfeiriad, dewis y cyflymder, dewis OK. Add key press up. Eto, rhoed y lan, rhoed e'n 4, gwasgu OK. Wedyn, add key press down. Eto, symud y lawr, wneud e'n 4. Nawr, dyma rhywbeth i ni heb gwneud yn y gorffennol. Ni'n mynd i nawr dewis event sydd add key press, a lawr fan hyn yn gweud no key. No key. Fi'n gwasgu no key, a dwi'n defnyddio rhywbeth dwi heb defnyddio o gwbl eto, sef hwn fan hyn, sef move free. Fi'n dewis move free, self. Nawr, tro hyn, dwi'n rhoi y direction, a mae'r direction yn mynd direction. Nawr, beth mae hwn yn gwneud yw, amser mae dwi'n tynnu bus fi off yr busellfwrdd, fydd y bullets yn hedfan mas at y direction o'n i'n symud i cyn i fi tynnu'r bus bant. A mi'n gwasgu OK. Nawr, yr un nesaf nawr yw'r bwledi. Creu y bwledi. So fi'n mynd i add, ac key press, a'r un ni'n defnyddio bob tro, bron i pob gêm ar gyfer saethu ydy beth? Space. Nawr, gyda'r space, amser space yn cael ei gwasgu, mae angen i ni main 1, a chi'n gweld hwn fan hyn, mae'n gweud create moving. Fi'n symud hwn draw i fan hyn. Nawr, be sydd yn hedfan mas?
beth yw'r objects ar gyfer y bullets? Yr object ar gyfer y bullets ydy'r object burger. Nawr, ni'n mynd lawr fan hyn. Mae rhaid i'r speed y bullets fod yn fwy cyflym na dwi'n symud. Achos dwi ddim yn sy'n rhedeg mewn i'r bullets os fi'n saethu nhw. So fi'n neud speed y bullets yn 6. A wedyn direction, yr un peth a wnaethon ni amser y key release na, teipio mewn direction. Nawr, ar hyn o bryd, mae bullets mynd i hedfan mas o'r cornel top yr ystafell. Mae rhaid fi gwasgu relative. Nawr mae fe'n mynd i symud mas o'r arth. A fi jyst yn teipio mewn 10 a 10 fan hyn. A os ydyn ni ddim yn teipio mewn 10 a 10, fydd e'n dod mas o'r pen yr arth. Dwi ddim yn sy'n dod mas o'r pen yr arth. Dwi'n gwasgu OK. Nawr, dwi'n mynd i profi hwn nawr mewn ystafell. So fi'n mynd i creu room, newid y settings tam e bach so ni'n gallu gweld e, i 480, 320. A wedyn, dwi'n mynd i object, a dwi'n dewis yr arth, roi'r arth mewn, dewis object wedyn, yr bullet, a mae'r bullet mewn na anyway. So, dyma beth dwi'n mynd i wneud. Dwi'n mynd i profi'r gêm, a gewn ni weld os mae'r bwledi yn dod allan o'r arth. Nawr, yr unig problem sydd gyda fi, gyda Cam Studio fan hyn, mae Gamemaker ddim yn hoffi chwarae gemau am sef dwi'n recordio'r sgrin. So dwi nawr yn mynd i weld os mae'n mynd i ddod fyny. Ac os mae'n gweithio. I wneud, dwi'n mynd i gwasgu pause nawr. Right, mae'r gêm wedi dechrau. Os dwi'n gwasgu... dyma problem arall. Amser dwi'n recordio'r sgrin, dyw'r arth pallu symud. So beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i cau e lawr nawr, a wedyn dau os mae e'n.